Salom horas marhita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabe jamita di pesta parningotan hari hananai ni Tuhan Yesus di tanggal 14 Mei 2026. Ima hata ni Tuhata na tersurat di ulau ni apostel bidusada mamukasian ayat sada rodi ayat 10 sada. Jala topik di pestata tarhicat Yesus tu banua gijang jala ro ibana muse. Yesus naik ke surga dan akan datang kembali. Hujah madhita sonoma didok hatani itu hata. Nunga sidung nian hubahen ale Theophilus berita na perjului taringot tu saluhut ulaon dohot poda na pinukani Yesus. Saha rodi are hahisisakna. Dung jolo dipatihi ibana marhite-hite todi porbadia aka apostel na pinilit nai. Duk salpu hapursuhon na tinaon nai di patadapodo dirina mangulu tunasida marhite-hite lantada. Ima na pinataridahon nai dirina tunasida liling ni 40 hari. Dohot makatahon taringot tu harajaun ni debata. Jadi dinadumu ibana dohot nasida dipatihima naso jadi meret nasida sia Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai na binege munai sianau ninna. Ai do didihonon ni si Johannesi alai to di porbadia do didihonoton tu hamu dakpola piga arinari. Laos disukunakan na pungi maibana akanin nama pajongjongo muma saunari ali Tuhan harajauni di Israel alai ni nama madok nasida dang rodi hamui uboto taunna manang obasna na binuhul niamai guru di huasona sabing. Alai jalo omuna do hagugoon ni todi porbadia nasonggop tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sah rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida dungi diholipi obuni maibana sia jolo ni mata nasida. Dina tinuluton nasida do peibana nalawi tu gijang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang. Akan nama dok, oh hamu halak Galilea, ahama say jongjok kamu mamerengi do pak gijang. Anggo Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banua gijangi, narodo ibana sugut, songon nani idamuna ibana lahodopak banua tu banua gijangi. Ima hatani Tuhata. Di hamaka damang dohok dainang berita na perjulu manang di Alkitapi di dok bukuku yang pertama ninna na manurat buku rupani na nidok na disi tentu mertudu-tudu tu evangelium manang tu Injil Lukas idui. Jadi bui mata dok rupani na manurat Lukas dohot ulaun ni apostelon orang yang sama. Lapatanna berita taringot tu pangulaun ni Yesus saha rodi hahihisakna tu banua gijang nunga denggan jala torangi di pabua di Injil Lukasi. Memang songon nataboto akamang dohot tamuinang sian na opat evangeliumi Matius, Markus, Lukas, dohot Yohanes hira tardok si Lukas do sada sian na opati na tumorang jalana tumakas mangguriton
taringot tu haporsuhon, hamamate, haheheon, sangat tu hana naik ni Jesus tu banua kijang. Nian molo tabereng na tulunari di surat todo alayang go na tumorang jala na tumakas gumajang hatoranga taringot tu pardalanan ni Jesus ulau ni Jesus di Portibion memang si Lukas do. Sahat tu na dipatadahon Jesus muse dirina tu dua halak sisian na di dalan tu Emmaus doho tuaka aposteli di Injil Lukas doyanon jahota. Jadi hira ido nanido na muse di bagasan turpukon. Jadi turpuk tahun hira na patorakon ulang na dipatorang di Injil Lukas ido rupani. Hamo kamang dohot tamu ina nami mardomu tu parningotan pesta hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijangi adong ma manang napiga pinoma rupani lima hal nabui taputihi sian turpukon nuaing na parjolo didok disi na sujadi meret na sida sia Jerusalem sojolo di paima baga-baga ni amai na di bigin na sida sian Jesusi. Unang jomeret sian Jerusalem. Sojolo di paima baga-baga ni amai na binigyan na sida sian Jesusi. Lapatan na adong dope sada nari tahap na ikon laluan na sida rupani baru pianon sahat talaki tu liat Portibion. Ima paima baga-baga ni amai. Jadi molo tayo tong ano nakamang sian hana naiki tu Pentakosta adong may marsapulu arinay. Irupin na didok disi dangapala liling be. Memang akamang dohot tabuinak saya adong do sian hitaon na humarujo rate. Say pitor naing malujungi sojolo dibigi aka aba-aba. Akhirna oloma manukun dung jolo di ulahon. Adong do nasay pajulu-julu hosongo monis rupani. Dia huroha di baga-bagahon amai tu nasida. Na di bagahon amai di baga-bagahon amai maksudna di baga-bagahon debata marhite Jesus tu akasisiani imatod di porbadia. Jadi mertudu-tudu tu hasasaur nito di porbadia na naik si pesta honota 10 hari nai mai nanidok nai. Molo di Yohanes 14 ayat 10 didok dang tadi konoku hamu somarama na Roma au madapoton hamu. Jadi adorak somanai Tuhan Yesus di Johannesi songonido didok rupani. Dak tadi konoku hamu somarama. Molo di hata Indonesia nota bereng tidak akan meninggalkan kamu yatim piatu. Asa Roma pangodiani si suroku sian amai tuhamu ima to dihasitongani nabor hasia damang ido na makatidako taringot tuau. Inna muse di Yohanes 15 ayat 20 onomi. Jala suroku masonggok tuhamu na pinarbaga-baga ni damang. Alai mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu haguguon na sian gijang. Iman no muse dido di Lukas 24 ayat 40 siai. Hamu kadongan adong dua pesan na naing dohonon na siane. Na parjolo nang pe naung manaik Jesus tu banua gijang dada laos tinggal honon na buti aka aposteli nang hita pe. Jadi toktong dosai didongani hita. Toktong do say didongani aka aposteli. Toktong do say rap ibana dohot tita. Holani tutu padonganion na kebersama atta dohot Tuhani dang be secara fisik. Kebersamaan ni aka aposteli dohot Tuhani dang be secara fisik. Alai secara rohani nama, secara partodion nama, secara roh. Dang be tatap muka manang aduk buhi alai parjupangan secara rohani nama. Jala odban non na menarik akamang dohot tamuinang ayang go parjupangan na aduk buhion terbatas doyate. Alai mo lununga didok pertemuan secara rohani, parjupangan secara rohani, bui do rupani sada di kutub utara,
sada di kutub selatan, alai merdomu di roha, merdomu di todi. Jadi padongan yoni tuhatai pesongoni nama. Dakya hita pajupang doho debata. Dakya hita pajupang doho Tuhani secara fisik. Jala memang bahaya do molo pajupak kita secara fisik kate. Alai pajupang dohita secara rohani. Imana perjulu pesan na naing dohonon na. Na paduahon to di porbadia na saur tu aposteli ima na marguguyhon na sida maka tidak ko Tuhani. Lausongoni do nakita to di porbadia ima na madongani hita maka tidak ko Tuhani di portibio. Jadi dang gugut tadak pikirata dang huasota alai to di ido di boto Tuhani do hahurangata hagaliota dang margugu hita siap dirita alai margugu do hita marhite-hite todi nanaing usehononna nanaing songgop tu hita. Napadua kon pesan marhite turpukon ba asa unang kehilangan fokus hita nangak kasisiani niandak secara langsung didok Yesus songoni tu kasisian nai alai sian suku-suku nasida tu Yesus tarimo tu harajau di Israeli tada nahurang fokus doi alani ima asa didok Yesus dang rodi hamui uboto taonna manang obasna na binuhul niamai guru di huasona sabing apatan unang juatoi aka nasosiatuamu unang ula nasosiulomu ulama aka ulomu. Jadi juk do hitarak fokus ate. Arong do hea padita senior madok rupani itu iba. Arong do nanidok nasai songo cumi-cumi. Taboto do cumi-cumi. Pak nai gudang sudah digariangi, sudah dijamai. Tak fokus rupani. Arong do jol masongoni. Jadi Yesus mengarahon nasida fokus jo unang atoi na sosiatuamu, unang aloi na sosialuamu. Na patuluhon gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem, doho di Sadok Judea, doho di Samaria, saha rodi ujung ni tanoon. Gabe sitidangini Kristus, totudak sukup holan mamaritahon dohot makataho sabingate. Jadi molo didok sitidangi dakolan nama katayon, dakolan nama berita nanaing dohonon nadisi. Gabe sitidagi ni Kristus totu dakolan na marjamita, dakolan na marberita. Alay lubi siya ni nanaing dohonon nadisi sitidangi ni Kristus patuduhon pangalahon ni Kristusi di bagasan nguluna. Jadi gaya hidup Yesus menjadi gaya hidupnya. Ido sitidangi. Hidupin na sa juk tabigi ba jamitahon ngulum baru hanguluhon jamitamin. Hayang goholan nama do muradu yete. Goholan nama jamitahon do. Anggo di pastap hurumi tarehon nang si sabari banai inda rupani. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-baju. Amin. Haleluya. Isina subuh madokko ni. Molo di pasta purum musiamun. Leho siap birang inna. Coba jui pasta. Anggo so di pastapi bana muse. Molo dibuat baju-bajum. Leon. Nang jua inna. Ba. Aina songonido di bigi anak na yatong. Jamitan yamong na. Marsugo na praktek kon anak na Roma na sumar baju-baju tu jabuna. Badi ingot majamitan yamong na. Iliom ma. Jas ni bapak na Lau partangyangan ma bapak na. Ilului ma jas no. Ay tu dia jas suisok do banin na. Ro anak na madok. Alay bapak do madok. Mola dong dua jasmu. Leo tu na sumar baju na sumar jasin. Jadi bengahulion na tuarin na. Bebe niyon. Na bapak na tu anak na. Ima jurupani contoh na. Jadi tak sukup molo didok sitidangi maka nguluhon nguluni Yesusi gaya hidup Yesus, gaya hidup Tuhan menjadi
gaya hidup ni ibana. Memperlihatkan gaya hidup Yesus di dalam hidup kita. Gaya hidup Yesus menjadi gaya hidup kita. Idona nidokna gabe sitidangi. Hama kadongan saha porsiaon napau paton unang be say jongjong disi mamerengi tu gijang. Didokna dua halak parulos na marlinang-linangi matu nasida. Oh hamu halak Galilea, hama say jongjong kamu mamerengi dopak gijang. Dia 10 sadaya te. Nian ngatarok nakid di gijak songoni, jadi hita pe olo do say lalap holan na martangyangi. Lalap holan na mamerek tu gijang. Say holan na butih. Lupa mamerek tu toro, lupa mamerek tu jolo, lupa mamerek tu kiri kanan. Dang nama do rupani gabe sala martangyang. Alay molo holan na say martangyangi, gabe lalak mula-ulaon, baipe hurang dingkad dia de. Niang nga say tado di jamita di akare na salpo, dang buy holan na lopit tangan, ikut dibuka do dung amen, ikut dibuka do tangan nai, baru ilopit ma baju ni, baju-baju nai, borhak matu hauma, borhak matu ladang, ipakur ma tanwe, dula ma sulaun. Ngata do ki dia kare nak salpo orai labora. Dang buy holan ora. Dang buy holan na martangyang, sahat do tu labora. Labora te. Dang buy holan na mangula. Kotong do martangyang. Jadi dua cai daktar sirak kita sian nguluta. Ima godaan molosai mamerengi tu gijang. Na padua hon tu kesan na nang dohonon na tuhita marhitei. Olo do lalap pola di perayaan. Lalap pola di perayaan. Olan na marpestai. So binoto ha di pestai. Lupa mangulahon na ni pestahon na. Jadi menarik doon unang be say berek kamu tu gijang inna rupani. Unang be say jongjong disi mamereng itu gijang. Borak ma. Bahola itu tu ba unang jo pitor ahate marlujongi didok nakitu Jerusalem marpungu jo di Jerusalem lapatan ni martangyang jo berdoa bersekutu padinggan parsaurammu tu Tuhane padinggan parsaurammu dohok dongammu dungipe asa tu liat portibion tu nasa na ditanoon. Unang itur digariangi jo. Tu liat portibion. Hape na ilabung na pedang di pareswate. Jolo na dilabungi jo. Baru tu liat portibion. Da jok-jok duhita ditihasi di si. Ay, tu dongan na peso denggan. Alay, naing do portibion digariangi inna. Jadi olo do rupane sahira na naing bertindak global hape lokal pe dang boy dope. Na palima hod didok anggo Jesusi na tarhicat sian labung muna tu badua gijangi narodo ibana sugut songon na ni ida muna ibana lahodopak banua gijangi. Molo dengan bahasa na sangat sederhana mungkin dohonota pergi untuk datang kembali. Jadi di somma bedana parsirangon ni jolma doho parsirangon ni tuhatai dina tarhicat ibana tu banua gijang. Tang bui partudosot tayato. Ay molo jolma marsirang baolo di dak pajupang bemuse. Apalagi molo marsirang sinirang ni hamatean dak pajupang be. Jala molo tung rope ibana borngin nai ngatong mabiar hitarop. Alayang go tuhatai borhat ibana manaik tu banua gijang na para di inganan dia kana porsia di ibana ido hudul di habangsane damang jalan narodo ibana muse ale unang joson nariate sadi hari tikina ipe unak pola taurusi na peting taurusi ma nagawe bagiata alani daktar petudos sita persirangan ni hitaon dohot persirangan itu hatai marhite hana naik bukan perpisahan yang kutangisi tapi pertemuan lah yang kusesali naik
bahasa ko pajupang HP ko marsirang. Jadi dangi nanaing dohonon na disi. Dangdus parsirangotta do parsirangon ni tu hatai. Anggo Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banua gicangi narodo ibana sugut songon nani ida muna ibana lahodo pak banua gicangi. Hamak kamang dohot tamuinang takasbe tahati dakon siganu minggu di parminggu tai marhite-hite panidangion haporsiaon di bagian manang diponggol na patuluhoniate manang diponggol na paduahon diponggol na paduahon au porsia di Jesus Kristus di kalimat na parpudi pai mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Jadi marhite natarok nakiningani sasitong na ngasay di paingot tu hita. Jadi molo manaik petu hatay tu banua gicang narodo muse ditikina manguhumi na mangulu dohot namate. Alania kamang dohot tamuinang lasmarohata mamestahon parningotanon alay taingok manarodo tu hatay muse majou hita manguhumi aka hita na mangulu dohot namate. Alani tapadinggam ma parsaurata tu jolma parsaurata tu Tuhani asa dinarotu hatai hita piatong parjabar di harajaun banua gicangi. Amin martangiang mahita. Mulai hati di Tuhan di hatam na kubegi hami pasu-pasu mai paurato di bagasan rohanami asa di parbiho kata di parbuena dingkan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.